Sei August bu zaeng 10, 2021, Immanuel Baptist Church tuang Men Society tuang service zanc khou rih ra khang Ravguangc rui kadaw chammei tiiloumei ta thuanc ku the. Aniu khang ganv tiiloumei pastor guay ni thuanc ku e. Sei hei, aina aniu Men Society tuang service ganv khou kadamlou chamlou nimei thu Old Testament ganv khou lwmloumei ganv thumh, Bible khou record swmei ganv thumh khang lam khou taina rau ni. Reyliangmei khou Bible portion Kolosi kalang 2 tuang 6 rui 7 phau tei pau chamlou khou. Kumpui zaeng rui nangniw rui Khrista Jisu Poubauhmei ta laaloumei kumcna kakhou tat ni tat ro. Nangniw khou nchamloumei kumcna kakhou kaman zanc key o, khatni nangniw panty kasiamh thaumei lwmmei khou ntip mak bam o. Thuanc kumei rui padik bam o. Mei Colossae tuang church khou Paul rui salou la e. Kumna rey khou kaguangc latryan khou lwmlou nuhmei maansei ganv thumh naimei ki thu Abraham, Noah khatni Job. Reyliangmei khou Thaureymei kalang 1, 11 le 12, 16 ta pau e the. Abraham rui na Ur khou rui na tat patmei randi ta aniu how e. Ravguangc rui na Ur rui tat pat tho na samei ganv tei Abraham hei lwm e, kumna Egypt tang tat khang takeimei ganv ta, kumna Abraham rui na lungcriu kum bo tei Abraham hei lwmmei khou kazanc tatmei puak khat sw the tiki, kanow Sarai rui na Ravguangc tuang latryan ta khang ngam mak nga, latpiu mak nga, kabangcpui Hagar khou kaganv Abraham ta tatlou tho, anei khang naw damclou mak twmei thu Hagar khou nang tatlou tho, kummei thei naw phang puni the na, kanow tuang influence khou ta Abraham hei tat lana, Hagar le kanei lungclouna naw khat puan kamei tei aniu how e. Abraham hei lwm nuhmei de, latpiumei de, Ravguangc rui na kunmei de ki thu, katha khat kanei thu kamei guang tang makmei na kaneimei ki thu, Egypt thangc kei nimei ganv khat na, kanow Sara tei hei kanow ram mak ge, akanowpui de twna rav kamei tuang, kamei lat samei tuang pri tei aniu thangc how e. Kanei twmei rui na Thaureymei kalang 6 tuang 8 le 9 ta pau e the. Noah rui na lwmloumei twmei mi ganv khou tei meic baihmei mak khe tu e. Tingriu mak nga neih di tatna bammei ganv khou tei hi rui o na, Ravguangc ni saloumei khou tei hi rui the. Maansei guay rui na kati hei malouna nui the, Noah mbaumei di the na nui kan e. Tiki duidaihmei guangmei ganv khou tei Ravguangc khou lwmloumei, Ravguangc latpiu bi zaeng khou na, khouringh khou na kuidui ta Ravguangc tuang latdanv thei lana kamei lou gulou e. Kakaiphunmei guay ni kanlou e. Kummei cho tiki duida tangna kai damei ganv khou tei kandih pinang ru khou drakha lau tanc rey liangmei Noah the tu e. Kumna drakha dui zang lana katuang puan pa, puan piu puan ra tei kabam zi thang mak bammei ganv khou, kanow nei rui na meic ram chang ra tuang the twna, nthei tang khin ngou lana phey huam bammei khou tei, kamei nphang pat damei ganv khou tei kanow tei hei siang mak kummei tuang tei aniu Thaureymei 9 khou tei pau e tei how e. Lwmlou nuhmei pu de tiki thu, kanow nunc khang siang mak ta kamei tei aniu khang how e. Tiki Job tuang panty lam khou zauc e thu, Job twmei pu hei lwmmei khou, nkhang sammei khou, khatni meic ganv khat tuang lat khou bou kailou makmei pu khat the. Kumna Job hei Uz, kamei tei Uz na kawmei kandih khou, mi hei South West Jordan duithuak paengc daeng naimei ram akhat e na sa e. Kumna Job ganv khou ta thu, hei Arabiamei tuang daeng khou Gulf of Aqaba na kawmei bam khou, ramei ti mi bam tei Edommei tuang guangc kandih na ni the. Hei bam khou ta lungc bammei, lungc galiangmei, tanbauhmeipu, kazanc tanmei tribal chieftain na Bible khou ni khang how e. Kumna mipu ramlum ma thu, Job ramlum ti hei, maansei na ram nga, Ringhpouc Ravguangc ram nga, Seitaan rui phau hei lwmmeipu khat re na chakloumei khat the. Kum tina, karamlum tei ntanv khang Seitaan rui na Ravguangc khou permit lou lana tanv the. Ringhpouc Ravguangc sa e, nang thiam bou ngam ni ta ram ge, na samei ganv khou tei, thiam bou kan de. Kummei sa ki katuang panty thu nang swmaan nuh mak ge na kadilouna, hei khou tei thau nang thiam thaumei ganv khou tei, Job tuang ramlum tip tei aniu kabau the. Kamei hei kanow pou ganv sanei, lu ganv thumh, kakhou lungc guangmei ganv ruh e tu e. Kumna kamei lungc gaymei singkhiumei tuang lanv rui na, lauziu sing sanei, ut sing thumh, khatni lau tatmei uituam si phay panguh, khatni gadha phay panguh, katuang property hei nai e na sa e. Kumna Job akhat tuang pung ta zauc e thei, kamei lwmloumei paan khana, kanow nunc ni ravchaptatna bam kadiu khang, khatni nkhuay lanmei khou, nthiammei khou bou peyna param e twna kanow nunc khang, latkhwan chaeng pum hei Ravguangc khou katlouna kalum e na sa e. Kumna Ravguangc rui na Seitaan khang thiam zauc thona tiipat la rap khou tei thauna kamei ta kuang ntha, katuang total disaster, ryanra maan mu kummei kasing gayna guang the, katuang lanv guay mun ngam the, kanow nunc guay thei ngam the. Kumna kapumc nina mpeyna su nuh ryanramei khou kanganv tangna bammei pu the. Kanow rui nganvna kakhou sa e, nang nang lung ntipna bam ni hei na cho? Ravguangc ta siang a thei rap dam the cho? Job 2 tuang 9 khou ta, kanow rui nganvna kati hei Ravguangc ta siang a thei tho twna samei pu the ki. Job rui na daw e, mpangmei lat sa rio, Ravguangc rui ramh gaymei tiilou pwkhou neihlana laalou e. Tabui swna ryanramei tiguang pwkhou lungpumc nina cho? Job rui na kanow tei gaymei tuang lat khou kumna daw ta kan e. Kapammei nzianliangmei ganv thumh nai tu e. Ganv khat rui na Eliphaz Temanite mei the, Bildad rui na Shuhite mei the, Zophar rui na Naamathite ram hamei guang tuang the. Kaniw ganv thumh nina tingmik sanei, zingbangc sanei, Job ryanramei damclou chakna bura phey baanvna, khatni kaniw pi khou but swlou lana, lat khat sinsam nga taanv taanv nga ryanramei dam zaeng sanei, zingbangc sanei lou e twna Bible rui sa e. Kummei cho ki, nkham khou kapam nunc guay rui nina kata accuse sw e, sa kasi e, lou key e, nang paap khou rui ti the, nang ryanra bammei hei. Nang na ni tuang khe, nang thei kani the, nang mpeyna sa e. Kumna Job tuang ruh ta zauc e thei, Job rui na hei ti kam lungniam keyna kamei khang mak kiu, katuang lauziu gaengmei, thei tatmei, si nunc khang suang sinina biu makmei alau nunc rui nganvna kati hei lou keyna malouna sw e twna aniu Bible khou khang how e. Tiki kamei khang saengmei, Ravguangc khou rui na duc tat makmei, khatni katuan nganvna khang lana lwmnuhmeipu khat swloumei tei Job tuang panty khou aniu khang how e. Sei aniu Emmanuel Baptist Church khou bammei pu nunc guay rui na Abraham khang suang ni, Noah khang suang ni, Seitaan rui phau hei lwmloumei tuang phading tei than bammei Job tuang panty kummei, now rui na tiibou mak khang, pam nunc na tiibou ngam makmei pu swna, now nunc guay tuang panty kasiammei khou khatni Ravguangc le alammei khou lungc tan tanna bam khang Job tuang panty luimei ta aniu maansei ti nunc pu nunc guay rui nina Ravguangc le lwmloumei khou mankui zauc key lana lung khang kage nai e. Khammei khou reymei Peter 3 tuang 7, gaanv thiu, nangniw now guay ta nsuanmei e twmei kabah thayna lungc nchamc o. Kumna ringhmei tuang zauzian laatow nchamcmei swna champoulou o. Mi tei rui nangniw tuang huayneymei khan mak khang e. Aniu nowpu nowna kak khou nat gayna bammei ta tei, aniu tuang ravsuai, aniu tuang huayneymei nina khammei tuang na ni ti khwan e. Matthew 24 tuang 13 khou ta nkhamh liangmei kasai, tiki katuan nganvna akhang puimei ta tei gulou puni. Lwmloumei pu nunc ganv tuang pang khou sinina Job twmei pu hei kanac nunc khang kadatloumei, kanow rui na sa kasi bam ti sinina Ravguangc le kidaw lana kanow laalou makmei, kapammei nunc rui na sa kasina bam sini Ravguangc ta sw rana bam sini kapammei nunc laalou makmei ki karam lwm khou ta tip tinna bammei, kanac nunc khou huayney thaloumei pu Job kummei tuang panty khou aniu lung khou na kariaklou ni e. Amen.